bach o feidrym ger Caerfyrddin ydy'r gwenyn yma a mae'r cwmni Melys yn gwmni buddig a loed, gŵr y graig. Sy'n mae'r hwyl, sy'n mae'n mynd? Odi, mae'n mynd eitha da, diolch yn fawr, odi. Am y tro cyntaf felly yn y neuadd fwyd ar stondin Cywain. Sy'n brofiad i hynny chi? Wel, dwi'n mor nerfus. O, dych chi? Yn cyflwyno'ch mel? Mynd yn dda, Yn mynd odi. yn fawr i. Be di hanes y mel yma? Chi di'r gwenynwr dwi'n deall lloyd? Ie, dwi eisiau neud y gwenyn, de. Ac ys faint o'ch chi'n cadw gwenyn? O, dros 10 blynedd. A fi wedi cynharfu fwy a fwy. A wel, fwy a fwy de, na gyd yw e. Dath e gytre beth i 10 blynedd nôl a wedi dweud, lycen i gadw gwenyn. Ond dim ond 2 neu 3 byddai moyn, achos dwi'n hoff iawn o wenyn, ond dim ond 2 neu 3 byddai moyn conor yr ardd, a ni'n meddwl, ie, mae hwnna'n oce. Ond erbyn hyn, mae beth i 80 gyda ti. A ti wedi, beth digwyddodd i'r 2 neu 3, sa'i yn siŵr. A bethau wedi tyfu a chynyddu felly? O'n i wedi cynharfu lot. Felly, pam cymryd y cam ymlaen wedyn a chreu'r busnes, a faint o gam oedd hynny chi fel cwpl? Wel, dath e nôl ti dwy fynnau, wedodd e, mae dros tunnell o fel dy fi leni. A ni'n meddwl, wel, ble ni'n cadw'r mel, ynddo fe? So hynny dechreuon ni feddwl wedyn, wel, mae rhaid trial gwerthu fe mewn ffordd, chymod, so wedyn nhw'n just creu. Hobi ydi hwn, oedd o? Wedi fel hobi, ie. Beth yw'r gwaith, Lloyd? O, bildo plastro. A fi'n neud mwyaf, ie. Os amser i ddildio plastro bellach? Oes, dal i fod? Dal i fod, o. A neud y gwenyn y weekend, wedyn. Felly 2 fath dwi'n gweld sy'n gynnwch chi ar y stondin? Ie, fel ryndy a set, soft set. A sut ydych chi'n disgrifio y blas sy'n gynnwch chi ar y mel yma? No, hyfryd. O ie, dwi'n gwybod hynny. Wel, wyllt, blodau wyllt. Fel y blackberries a wyllt i gyd. Ie. So, ni gyd am wedi, Odi, sim crops gyda ni, nag os yn yr ardal. Ni mwy mas yn wlad, mwy, dim ond blodau gwyllt wedyn. Ond maen nhw'r un mel, a mae hwn yn set wedi cael ei rhoi yn mewn fel creamer, ti'n modd? A mae hwn yn mynd i wedyn am fel 4-5 diwrnod yn troi, so mae'n troi o hyd, mae ar timer, mae'n troi, a wedyn mae'n creamo fe mewn ffordd. Ble mae hwn, rwn i hynny, mae hwn am, na gyd ni'n neud mewn ffordd yw, mae'n dod o'r haif, ni'n ffiltro fe siwrne, a mae'n barod wedyn. Mae'n barod, ydi. A sut ymateb ydych chi wedi gael heddiw yma ar stondin Cywain? Gret, ie. Ydi, mae'n mynd yn dda. A mae hwn, os gael ei ddeud, yn tynnu sylw, achos mae gen ti buddig hefyd busnes arall yn does? Oes, dwi'n busnes tisio teisen ar os wedi 10 blynedd, ie. So mae beth dwi'n neud o ddydd i ddydd mewn ffordd. Dwi wedi cael yn dynnu mewn i'r melys. I helpu Lloyd. Dwi'n gwared y bell. Llongyfarchiadau mawr i chi, os gael ei ddeud, dwi'n methu deall pam nad oes neb cyn heddiw wedi meddwl am yr enw. Melys ar fel, mae hwnna'n ffantastig ydyn ni. Da iawn buddig, a phob hwyl i'r ddau na chi yma yn y neuadd fwyd heddiw yma.